Madam, na you comot this thing wey bin dey for this MP3? Where the cover? You see this MP3? If before I go comot, that is you. Shey una don see as e dey take start? Madam, before I go comot come back, you don repair this thing for me. I no wan hear story. Him go repair am. Before I go come back, you no want that thing, you go see. Auntie Grace, what are you doing? Uncle, I repair your MP3 o. I'm very, very obedient o. Before tomorrow now, you say I don't obey you, I don't obey you. She's repairing your MP3 for you. You say what? I say she's repairing your MP3.